Gethsemane dum ah kan um i Gethsemane dum ti cu mitsur hang mitsur rialnak dum ti kha a si ko. I hika zawn hi a si i Gethsemane dum Jesuh kan Bawipa Jesuh Khrih nihin hi amah Israel ram hi nilini bak a si ve. I nilini a si i hi atu bantuk nilini zan ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih kha hika hmun in a rak ra i thla a rak camnak hmun te kha si ti kha hika hin van chim ka duh i atu nan van hmuhmi thingkung pawl hi olive thingkung pawl cu an si i hika thingkung pawl hi a kum a thong kum 900 kum 800 kum 500 a simi an tampi. Macun khika ah khin a pawng ah kan ṭhu te lai i hika i a lai i a nganpi thingkung khi khipi khi kum 1000 le kum 500 a si cang ti an ti i hika dum chung i ummi thingkung ah cun olive thingkung ah cun vei khi a kum upa bik kan ti ko lai cu mah khakha a si. I khikhi pakhat te khi kum 1500 a rak si cangmi olive thingkung kha hika hmun in a ummi a si i a chungah khin Jesuh Khrih thla a camnak a um i cuka cun kan va lut te lai. I Hika hmun olive thingkung dum hika zawn dum ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih cu Bawipa zanriah a ei a pek a zultu pawl hna kha Bawipa zanriah a pek hna. Peter nih a hlawtnak lai kong kha a chim dih hnuah khan Matthai dal 26 cang 30 le cang ruknak in kan van rel a si siah cun hika hmun ah hin Peter, Johan kha ai ratpi hna i hika hmun ah hin Ai ratpi hna i thla a camnak kong kha hika hmun hin kan van hmuhmi a si. Hika zawn hi atu a chunglei ah khan kan van lut lai i mu. I hika zawn hi khika kan chim cang na cha khan a cung deuh khika zawn khi Olive tlang a si. Hika hin van zoh u law hika hmun i nan van hmuhmi ai khammi tlang pipi hi hi kulhnak vanpang ti kha si i ai na i ngai khi aw khika khin a engmi pi nan hmuhmi khi Solomon Temple zawn kha si timi te kha i hika hin a van in naih ngai le a thar in ka van in chimh ṭhan hna kha a si ni a si ahcun hika hin kan van lut lai i Bible ka van rel pah la a chung khi thangpi holh a ngah lo caah khan din tein chim khawh tu cu ka rak zuam lai i ka aw tu kha a fian deuh lo si cun nan rak ka ngaihthiam te la. Matthai dal 26 cang 30 le cang ruknak ah cun zeitindah kan hmuh ti si ahcun cun Jesuh cu Gethsemane dum Gethsemane an timi hmun ah khan a zultu hna he khan an kal i annih cu khika i thla ka va cam kar ah khin hika hin rak ṭhu u tiah a ti hna. Peter le Zebedi fapa pahnih hna kha aa kalpi hna. A ngaih a chia i a awlok a chong. Anih cu an thawh Anih cu a thawh hna i, Ka lungre a thei tuk hringhran i ka thi sual lai. Cucaah cun hika ah hin rak um u law hngilh lo tein rak ka hngak u. Peter le Jeim le Johan cu hika hmun hin a rak hngahter hna i hika hmun hin hngilh lo tein rak ka hngak u tiah a ti hna. Hmailei ah khin tlawmpal a va kal i vawlei ah a bawk i, Ka Pa, a si khawh ahcun hi hrai hin hi hrai hi ka ṭhialpiak ko. Sihmanhsehlaw keimah duhmi cu si hlah seh, nangmah duhmi tu si ko seh tiah thla a cam. Cun a ra kir i a zultu pathum hna cu an rak i hngilh kha a hmuh hna. Cun Peter kha suimilam pakhat hmanh hngilh loin na ka hngak kho, nan ka hngak kho lo maw? Tukforhnak chungah nan luh nakhnga lo hngilh lo tein um u law thla cam tuah u. Thlarau nih cun a huam ko sihmanhsehlaw tisa cu a der tiah a ti. Cun Jesuh cu a va kal ṭhan i, Ka Pa, hi hrai hin din loin hrial khawh a si, a si lo ahcun nangmah duhnak bang si ko seh tiah a ti. A zultu hna sinah khan a rak kir ṭhan i an rak i hngilh ṭhan. An mit cu au in an au kho lo. Jesuh nih cun a kaltak ṭhan hna i a voithumnak thla a cam ṭhan. A chim cia kha a chim ṭhan. A zultu hna sinah khan a ra kir ṭhan i, Nan i hngilh in nan i din ko rih maw? Zohhmanh u, mi Fapa cu misual mi hna kut chung i chanhnak caan kha a phan cang. Tho u law, kal u sih, a ka rawitu pa ka sin a phan cang, tiah a ti. Hihi te hi kan Bawipa Jesuh Khrih hika hmun i thla a camnak hmun i a zultu hna sin i a rak chimmi bia kha a si. I. Hika zawn hi atu bantuk lio caan ah hin a si i hika hmun hin an rak tlaih i ma cu khawh cun khika khin khika i a cungah khin a um i hika in a hei lang deuh lo i khi hika zawn i a tlang let te ah khin ma khika khin biaceihnak hmun i an rak kalpinak zawn te cu a si. I hika zawn khi van kal tuah hmanh hna u sih law atu i nan van hmuhmi thingkung hi Hika i nan van hmuh aw mi hi thingkung hi a lai zong a kuar dih lai. Nan hmuh i te ma hi thingkung hi kum thongkhat le kum zanga cu a rau cangmi a si tiah an ti. Hika thingkung pi a lai pi zong hi a kua dih cang, a kuar dih cang. I olive thingkung hi khuaruahhar a simi cu kum thong hnih tiang a nung kho. Kum thong hnih tiang a nung kho i a thi lo ti si. Cutluk cun olive thingkung hi a rak muhmi a si i a cheu nih cun khika a chung i a ummi thingkung pawl khi a zeidah zeidah ti khi cu kan thei lo i maw hi he hin ai khingkhang nawnmi thingkung khi kum zakua tu kan chim ahcun kum zariat a simi zong tampi hika a chung i kan hei hmuhmi ah khan an um ren ti an ti i amah tu cu hihi tu cu kum thongkhat le zanga si ti tu kha mah kha lawng kha kan van i chim khawhmi siseh law a si ne si si ahcun makhati i kan Bawipa Jesuh Khrih vei i thla a camnak hmun kha hika hmun hi a chungah kan lut lai a chung kan luh hlan ah mi a hmanthlak kha a si a hmanthlak a si i khi 2014 kan kal lio ah khan cun hika hi kan rak tong khawh i hika kulh te hin thla kan cam i atu tu cu a pawngkam vialte hi an kham dih cang atu ah cun thlacam khawh a si ti lo. I hika zawn hi hika hi an pung a pung i an langhtermi cu mi hi a si. Dot thum rak um dawh a si le dot khat le dot hnihnak hi a tlau cang ti le hika hika i a lung a tangmi hi hika a tam cang hi si dawh a si. I mah cucu te cu atu inn chung i kan va zoh dingmi cu a si lai. Kan luh tik zongah nihin ni caan ah kan sawm duhmi cu zeidah a si ti si si ahcun atu bantuk lio caan te ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih cu hika hmun ah lungrethei ngai in ka pa hi hrai hi ṭhialpiak awk a ṭhat ahcun ka ṭhialpiak tiah a ti a sinah thla a cam i a thlan zong thi bantuk tiang in a luannak hmun a si bantukin atu caan ah kan sawm duhmi hna cu nangmah zong hika hmun ah na mipum tein na rak i tel khawh lo hmanh ah zumhnak in hika hmun hin na khukber i bil ve law asiloah rian a ṭuanmi na si ahcun rianṭuannak hmun tein zumhnak in Bawipa sinah thla rak cam ve law atu nihin ni caan theng te bantuk ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih cu sualnak vialte kha Pa Pathian nih nangmah le keimah a kan in ding dantatnak kha Khrih cungah khan a khin i a fak bikmi thihnak, a fak bikmi ningzahnak a in ni caan theng te a si. Cucaah cun atu ah kan sawm duhmi hna cu hika nangmah zong thla rak cham ve, Pa Pathian sinah lawmhnak bia rak chim ve. Atu hika hmun te a lung hi hika i nan van hmuhmi a lung te hi hika hi a taangmi te si. Hika a lung hrimhrim te ah hin lungretheih ngai in misual nangmah le keimah ca i a thlan thi tiang chuak i thla a rak kan campiaknak hmun a si. Chun caan ah hika hmun ah hi video a rak zoh i a rak i hrawmmi nangmah zong lawmhnak bia rak chim ve. Bawipa ka inn hnga ding na ka inn piak. Ka tuar hnga ding vialte nangmah nih na ka tuarpiak. Cucaah cun kai lawm, Bawipa kai lawm. Nang nih hling luchin, kei nih sui luchin. Nang nih thingkhenhnak, kei nih laksawng a sung bik tiah Pathian sinah thla rak cam ve ti hi nihin ni caan theng te zong ah hika hmun i kan sawm duhmi hna a si. Hika hmun ah minung tampi tuzaan thaizing hrawnghrang cun an rak ra thluahmah cang lai i hika hin atu nan van hmuhmi ṭhutdan vialte hi khat dihlak in hika hmun hin mitthli he Pathian thawngṭha an rak i hrawm te lai, thla hna an rak cam te lai. Atu hi kannih hi chun caan a si caah khan minung tampi hika hmun ah hin an rak ra, an lut, an chuak natein tampi nih hmunhma an la lo i zalong tein caan kan hman khawhnak a si. A sunglawi tuk hringhran ko Pathian thluachuahnak hi. Hawi nu le pa u le nau vialte hna Bawipa nih an ruat ka ruat ṭhan hna nihin ni caan ah Bawipa nih an kan dawtnak hi nihin ni caan ah ka ruat ṭhan hmanh. Keimah zong hika hmun ka um tikah hin ka nun a cem lo. Ka thinlung nih Pathian nih a kan dawtnak hi a thar in ka ruah ṭhan tikah hin ka nun a cem. Nangmah zong na nunnak ah rak ruat. Kan pum hi Jesuh Khrih nih a thisen in kan cawkmi a si. Cucaah cun hi pum hi Bawipa nih a sunparnak langhternak ah hmang cang seh. Na nun hrimhrim hi Khrih nih a sunparnak langhternak ah hmang cang seh. Voidang bantukin pumsa duhnak in cu hlan ah caan rak hmang hmanh law cu hlan ah pumsa duhnak in na nun hi rak kalpi hmanh law nihin ni thawk in hika hmun na phak na taksa in pha hmanh hlah law hika hmun ah zumhnak in na phak ve cang caah Bawipa keimah ka pum hrimhrim in na sunparnak ka langhter ve cang lai. Ka nun hrimhrim in na lianngan na sunparnak a langhnak ah cang hram ko cang seh ti hi nihin ni caan i nang na thlacamnak le Bawipa na nun rak i peknak si ve ko cang seh ti kha hika hmun hin kan sawm duhmi hna si sau nawnpi. Sau nawnpi van chim lawng ka duh ko natein zei si paoh ah cu vial cun si rih seh law khika khin nihin ni caan ah kan Bawipa Jesuh Khrih cu hika hmun hin an tlaih i biaceihnak hmun ah an kalpinak hmun ah khan kan kal lai. Tu tlawmpal ah Peter nih Jesuh Khrih cu ka hngal hrimhrim lo tiah tuzan bantuk ah hin a hlawt lai i cu a hlawtnak hmun zong cu atu hi kan kal lai i rak kan zul rih ko tiah kan sawm hna. Bawipa nih nan zate thlawchuah ko hna seh.